Hello, hi. Hello, my dear subscribers aro viewers khan kiman sai ase. Aji bi ekta short message. Moi laga YouTube tu kile khulise, etu laga olop share kuribo de. Moi aji toh hat bi action bi olop control kuribo. Aro kotha bi sob na asti kobole try kuribo de. Moi ekta challenge kotha ekta kobole mon thaka toh, moi kam bishi kuri kena aha homoi te kunuba para koi ase, don manu khan para he etu kheti bi kuribo pare, enika koi thakishe. Number one, kunuba para koi ase, mati bari thaka khan para he kure. Etu laga moi ekta duita moi kuri kena aha laga ekta duita experience bi share kuribole mon ase de. Moi joa sal gahori charta palishe de, charta. Gahori charta pala toh tinta bikaishe. Etu December moina te tinta bika toh ekta 146 kg, ekta 103, ekta 111. Total 360 kg thakishe. Etu 270 para into kurishe hoile toh 97,000 enika something olai thake de. Etu ke moi 10,000, 10 tithe olai rakhi dishe. Aro etu para ki kam kurishe hoile toh, moi aro etu ke bi poisa olop phali kena ene kheti huru ekta kinishe na. Ami khan para try ekdum kam alchi nokori na kam kurishe hoile toh rasta toh bishi ase. Aro kheti nathaka khan para bi nijor mati bari toh bishi ase, ghor manu khan hoile bi bosti manu khan laga mati bari ase. Ekta sabji laga kheti hi huru kurile bi income bishi ase toh. Etu para moi challenge kuribole mon ase. Alchi nokoribi. Hoi, bishi don sunbadi hi nikitabi, enika bi koi thake. Hoile bi dunia te thaka tak toh hoile ami khan don sun bi lage. Aro Isor bi janibo lage. Aro kam bi thik kuribo lage. Etu para moi challenge kuribole mon thaka toh hoile mon chutu nokoribo. Aro moi himot para aro butani para etu dikha moi ki kuri ase etu dikhai dia laga nohoi de. Hoile bi moi kura laga kam para kunuba toh alchi thakile bi interest kuribo. Nohoile kunuba aro etu nishina asti asti kun bi don kuri kena aha nohoi toh, kun bi thaki kena aha manu nohoi toh. Sob eki service hoile bi huru thaka khan sati bhai khan ekbar compare kuri sabi. Sob eki service ase toh. Dormaha apuna ki pai, moi bi etu hi pai. Etu para manage kuri kena sob toh ami khan kam kuri ase. Etu karne nijor para hi hard work kurishe hoile toh, moi para tak, moi laga Isor para bimar narakha tak toh moi kam kuribo koina morning daily routine toh moi toh ekdum morning te joldi uthi de. Aro kam toh khatam he nohoi. Ghor laga kam kuribo, sabji kheti, farm kheti, ekdum moi para tak ekjon duijon moi napara time te loi kena kura laga ase. Nohoile toh dusra nishina manu bishi hajar hajar loi kena kura manu bi nohoi. Etu para ami khan ki pai ase, etu para Isor ke 10 tithe khan thik di dibi. Aro ami khan para alchi nokori kena kam toh kuri kena jaishe hoile toh, ami khan ki kam te bi hoile bi Isor para bless kuri dibo. Etu karne moi challenge kuri ase. Moi aro moi laga, moi kuri kena aha toh dikhai kena khatam hi nohobo de. Din bhor morning para kura toh dikhai dibo hoile toh khatam hi nohobo. Aro nijor ghor thaka bagan tak te bi moi kiman kuri kena ase, ase, moi sob etu dikhi kena bless kuribo nai hoina moi update kuri kena jabole ase. Sob manu para biya bhabna nokoribi. Mon di bhal lagi kena saishe hoile toh sob toh bhal hi dikhibo. Etu karne moi short message, moi ki log kuri kena aha ekta duita para moi share kuri ase. Last tak sai dia karne thank you. Next video te log kuribo. Bye.